Radhe Radhe, I'm going to recite Narayana Kavacham. Shri Rajovacha Yaya Gupta Sahasrakshah Savahan Ripusainikan Ridaniva Vinirjitya Trilokya Vubuje Shriyam Bhagavam Stanmamakyahi Varma Narayanatmakam Yata Tatayina Shatrunyena Gupto Jainmide Shri Shukovacha Vrita Purohitastvashro Mahendrayana Prichate Narayanakyam Varmaha Tadihaikamanashunuho Vishwarupovacha Dautam Ripanirachamya Sapavitro Danmukah Kritaswagakaranya Mantrabhyam Vagyata Shuchihi Narayanamayam Varma Sannahet Payagate Padayor Jananorudho Udare Hrityatorasi Mukhe Shirasyanupurvyat Omkaradini Vinyaset Om Namo Narayanayeti Viparyayam Matapiva Karanyasam Tata Kuryat Dvadashakshara Vidyaya Pranavadi Yakarantam Angulyangashtaparvaso Nyased Hridayomkaram Vikaram Anumurtani Shakaram Tu Bhruvormadhye Nakaram Shikayadishet Vekaram Netrayo Yunjyan Nakaram Sarvasandhishu Makaram Astamuddishya Mantramurtir Bhavet Buddha Savisargam Pharantam Tat Sarvadikshu Vinirdishet Om Vishnave Nama Iti Atmanam Paramam Dhyayet Teyam Shakshaktividyutam Vidya Tejas Tapomurtim Imam Mantramudaharet Om Hare Vidatyan Mama Sarva Raksham Nastangri Patna Padagendra Prishte Tarari Charmasi Gadeshu Chapa Pashandadanoshta Gunoshta Bahuhu Chaleshu Mam Rakshatu Matsya Murtihi Yado Ganebhyo Varunasya Pashat Staleshu Maya Vatu Vamano Vyat Trivikrama Kevatu Vishwarupaha Durgeshu Atavyaji Mukadishu Prabhu Payanrisimho Surayuta Parihi Vimunchato Yasya Mahatahasam Tisho Vineduhu Yapatamscha Garpaha Rakshatvasomatmani Yajnakalpaha Swadamshrayonita Darovarahaha Ramo Trikuteshu Atavipravasi Salakshmano Vyad Bharatagrajosman Mamugradharmat Akilat Pramadat Narayana Patu Narascha Hasat Tattasto Yoga Tata Yoganatah Payat Gunesha Kapila Karma Bandat Sanat Kumaro Vatu Kamadevat Hayashirsha Mampati Deva Helanan Devarshi Vargya Purusharchayanantarat Kurmo Harirma Nirayata Sheshat Dhanvantarihi Bhagavan Patva Patyat Dvandvat Bhayat Rishabha Nirchitatma Yajnascha Lokat Avatachanantat Baloganat Krodha Vasatahindraha Dvaipayano Bhagavan Aprabodhat Puttastu Pakanta Ganapramadat Kalki Kale Kalamalat Prabhatu Dharmavana Yodo Kritavataраha Mam Keshava Gadaya Prataravyat Govinda Sangha Attavenuhu Narayana Prano Udata Shaktihi Madhyantine Vishnurarindra Devo Parahne Madhuho Gradanva Sayam Tridamavatu Madhavo Mam Doshe Hrishikesha Udarta Ratri Nishite Kovatu Padmanabhaha Shrivatsadama Pararatra Ishaha Pratyusha Ishosidaro Janartanaha Damodaro Vyatanusantyam Prabhate Vishveshwaro Bhagavan Kalamurtihi Chakram Yuganta Nalatikmanevi Brahmasamantat Bhagavat Prayuktam Dandakti Dandakti Arisainyamasu Kaksham Yata Vatsako Hutashaha Kadesha Nisparshana Vispulingi Nishpinti Nishpinti Yajita Priyasi Kushmanda Vainayaka Yaksha Raksha Bhutagraham Churnaya Churnayarin Tvam Yatu Dana Pramata Preta Matru Pishacha Vipragraha Gora Drishtin Tarendra Vitravaya Krishna Purito Bhimasvano Are Hridayani Kampayan Tvam Tikmadarasi Varari Sainyam Isha Prayukto Mama Chindi Chindi Chakshumshi Charman Chata Chandra Chataya Trishama Gonam Hara Papa Chakshusam Yanno Bhayam Grahepyo Bhut Ketubhyo Nripya Evacha Sarisripyebhyo Dristam Shripyo Bhutebhyo Hopya Evacha. सर्वाण्यतानि भगवन् नामरूपास्तकीर्तनात् प्रयान्तु संक्षयं सत्यो येन श्रेयप्रदीपकाः। गरुडो भगवान् स्तोत्रस्तोभश्छन्दोमयप्रभुः रक्षतु अशेषकृच्छ्रेभ्यो विश्वक्षेण स्वनामभिः। सर्वापद्भ्यो हरेर्नाम रूपयानायुधानिनः भूतेन्द्रियमनःप्राणान् पान्तु पार्षदभूषणाः। यथा हि भगवानेव वस्तुतः सदसच्च यत् सत्येनानेन न सर्वे यान्तु नाशमुपद्रवाः। यथैकात्म्यानुभावानां विकल्परहितः स्वयं भूषाणायुधलिङ्गाख्या दत्ते शक्तिसमायया। तेनैव सत्यमानेन सर्वज्ञो भगवान् हरिः पातु सर्वे स्वरूपैर्नः सदा सर्वत्र सर्वगः। विदिक्षु दिक्षु त्वम् अधः समन्तात् अन्तर्बहि भगवान् नारसिंहः। प्रहापयन् लोकभयं स्वनेन स्वतेजसा ग्रस्तसमस्ततेजाः। भगवन्निदमाख्यातां वर्मनारायणात्मकं विजेष्यसि अञ्जसा येन दंशितो सुरयूतपान्। एतद्धारयमानस्तु यं यं पश्यति चक्षुषा पदा वा संस्पृशेत् सत्य सत्त्वसात् स विमुच्यते। न कुतश्चित् भयं तस्य विद्यां धारयितो भवेत्। राजतस्य गृहादिभ्यो व्याघ्रादिभ्यश्च कर्हिचित्। इमां विद्यां पुरा काश्चित् कौशिको धारयन् द्विजः। योगधारणया स्वाङ्गं जहौ स मरुदन्वनि। तस्योपरि विमानेन गन्धर्वपतिरेकदा ययौ चित्ररथास्त्रिभिः वृतो यत्र द्विजक्षयः। गगनात् सत्य सविमानो ह्यवाक्षिराः। सवालिखिल्यवचनात् अस्तीन्यादयविस्मितः। प्रास्य प्राचे सरस्वत्यां स्नात्वा धाम स्वमन्वगात्। श्रीशुक उवाच य इदं शृणुयात् काले यो धारयति चादृतः। तं नमस्यन्ति भूतानि मुच्यते सर्वतो भयात्। एतां विद्याम् अधिगतो विश्वरूपा च तक्रतुः। त्रैलोक्यलक्ष्मीं बुभुजे विनिर्जित्य मृडे सुरान्। श्रीहरये नमः। श्रीहरये नमः। श्रीहरये नमः। गोपिका जीवनस्मरणं गोविन्द गोविन्द। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे। राधे राधे।